¿Alguna vez has sentido que el silencio te persigue? Ese momento donde todo se apaga, donde las voces del mundo se desvanecen y solo queda el eco de ti mismo. Ese silencio no es vacío. Ese silencio es la puerta. Porque en el mundo cuántico, el observador crea la realidad. La materia obedece a la conciencia. Y el silencio es el terreno fértil de esa conciencia. No luches contra el silencio. No corras de él. Aprende a escucharlo. Al principio duele. Al principio quema. Porque en ese silencio empiezas a ver todo lo que habías evitado. Tus miedos, tus heridas, tus deseos no expresados. Pero también, en ese silencio, comienzas a recordar quién eres de verdad. Y sé que no todos llegan ahí. Muchos eligen seguir anestesiados, repetir rutinas vacías, vivir bajo creencias heredadas, huir con distracciones. Pero tú no. Si estás aquí, es porque ya lo sentiste. Ya viste el borde del abismo. Y aún así, decidiste quedarte. El universo no responde a lo que dices, responde a lo que vibras. Y tu vibración más pura se emite cuando estás solo, en silencio, contigo. Esa es tu verdadera energía, tu verdadero poder. No necesitas más ruido, necesitas más presencia, porque cuando te calmas, el universo te escucha, y en esa quietud puedes empezar a imaginar un nuevo tú, a visualizar sin miedo, a crear desde el corazón. No es magia, es física cuántica. Los sabios antiguos lo sabían. Como es adentro, es afuera. Como es el pensamiento, así es la vida. Así que en este momento, desde ese lugar sagrado que habita dentro de ti, respira profundo y suelta el pasado. Suelta los juicios, suelta las voces ajenas. Aquí solo estás tú, y eso es suficiente para empezar de nuevo. Si este mensaje resuena contigo, si sabes que tu alma ha venido a despertar, a romper patrones, a elevarse, entonces escribe en los comentarios: yo soy fuerza, yo soy capaz de levantarme y seguir adelante con mi evolución. Porque manifestar es decretar, y decretar es el primer acto de creación. Comenta, comparte, expande esta energía, porque todos merecen saber que el silencio no es un castigo, es el llamado. Y tú ya estás escuchando. Danos like, comparte y síguenos, porque en el próximo video hablaremos del poder de la vibración en pensamiento. Porque si ya reconociste tu silencio, ahora prepárate para manifestar desde tu frecuencia más elevada.